Saluton, cara. Ĉu vi estas veka? Ne. Nu, ĉu vi planas ellitiĝi? Ankaŭ ne. Ĉu vi ne volas matenmanĝi? Ĉu vi kuiris? Jam ne, sed se vi ellitiĝus... Nu, ni povas matenmanĝi. Vi devas duŝi vin. Kaj tiam, eble ni povus krei filmeton. Ĉu bone? Mi ellitiĝos por tio, sed vi kuiras. En orde. Saluton, karaj. Dankon por spekti. Ĉi tiu estis iomete pli novan stilon por mi. Do, se vi ŝatis, bonvolu ŝatu la filmeton kaj diru, ke vi ŝatis ĝin. Speciale se vi ŝatis pli ol la kutiman specon de filmeton, kiun mi kutime faras. Mi aprecas vin ĉiujn, kaj mi vidos vin poste. Dankon, karaj. Ĝis!